saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũno mũsyaĩĩsya. Twĩ matukũ 21 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023, nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩkĩte ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkambanĩ Kenya na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema na nĩngũũtavya mo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nenda twambĩĩsye kuma kauntinĩ ya Makueni, vala silikalĩ ya kaunti ya Makueni, ungu wa ũtongoi wa Mutula Kilonzo Junior ta ngavana, nĩwavingũa mũlati wa kũandĩkĩthya asomi na syĩndũ ila masomete. Mũlati ũũ kwa ĩsyĩtwa Ajiri nũthũkũmĩthĩtw'e nthĩnĩ wa kaunti 10 vaa Kenya. Nĩ mũlati ũla ũtonyethya amũika kũkwata mawĩa na ĩngĩ kũmavundĩsya ĩũlũ wa maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũthũkũmi. Na ĩndĩ kũvingũwa kwa mũlati ũsu nĩ kũendee kĩwanzanĩ kya Green Park mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni. Na yu twĩkwatene na Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Caleb, tũelesye nĩ kyaũ kĩendee? Stephen Mwema, kuma studio sya Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, saa sya mũthenya ũmũnthĩ ũũ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, nenda ũkwete ĩmwe kwa ĩmwe, tũsisye kyathĩ kya ũmũnthĩ ũũ kĩla kyeethĩwa kĩyete ũtalo mũnenangi wa amũika nthĩnĩ wa mũvango wĩ mwanya wa kũmanenga ũtao ĩũlũ wa maũndũ ma kĩmatukũ aa ma kĩmĩkũmũkanĩlye wendew'a, mĩte ICT. Na ĩndĩ kwa ũkuvĩ nĩ kana kaunti ya Makueni, silikalĩ wa kaunti ya Makueni wĩ na mũvango wĩ mwanya wa kũete mũika vamwe na kũwony'a nzĩa ĩũlũ wa kũmantha wĩa kwĩsĩla nzĩa sya kĩmatukũ aa. Na nũndũ masya mũeni nĩwe wĩ mbaa kĩmbeu, ndienda kũneena mũno ndikaanange, wĩse kwĩthĩa ĩ information, nũndũ ICT nĩ information communication technology, wĩse ĩthĩa information na ũnenga ĩte nzeo, lakini nĩ na waziri wa education vaa kaunti ya Makueni, Mũwandu Elizabeth, na karibu nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Na ũmũnthĩ ũũ twona at least, kwa ĩvinda yĩngĩ, nũndũ no ĩvinda, no vavĩtĩte ĩvinda yasanga tũtona mũika ũmbanĩte vaa nthĩnĩ wa amphitheatre ya Green Park Wote. Na ũmũnthĩ ũũ nĩtwona kana mwĩ na mũvango wa kũinvolve, kĩsũngũ masyaa kũinvolve, kwete mũika vamwe na kũmony'a nzĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma ICT. Kwa tũelesye kwa ũkuvĩ, ĩ kyathĩ na mũvango ũvya ata? Nĩ mũvea mũno Mũtongoi TV. Ũmũnthĩ tũtongoew'e nĩ gavana witũ, His Excellency Mutula Kilonzo Junior, nĩtwoombana vaa twĩ na mayouth mavĩtũkĩte 300 nĩ kenda tũ launch program ĩkwĩtwa Ajiri program, na tĩ launch Ajiri Center. Program ĩno yũkĩte nĩ kenda ĩtetheesye youth maitũ, nĩ kenda methe matonya kũ connect na the world. Tũtĩkwenda youth maitũ ma Makueni methe methũkũma o locally. Twenda tũmaopenie spaces, technology space, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmatonya kũ connect with the globe. Program ĩno nĩ ya install na ya equip music studio. Studio ĩno yĩtha yĩ open kwa mayouth maitũ, nĩ kenda ala mena talent ya wini moke ma record mbathi syoo, na me record mana nĩ free. Kwoou ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mwingĩ mũno kwĩtha tũilyĩ vaa na mayouth maitũ, tĩ malaunchia program ĩno nĩ nũndũ mũnene mũno, na gavana witũ ũsomete manifesto yake ena vata mũno na kũempower youth maitũ. Kwoou department ya ICT, education na internship, ĩla nĩyo nĩũngamĩe county ta waziri, nĩyosete vata ũsu nĩ kenda tũtetheanĩtye na department ila ingĩ tũtonye kũempower youth maitũ. Ĩno nĩ one of the program ĩla twoseleeile twĩ na partners maitũ mekwĩtwa Tribus, subsidiary ya Centum Investment Group. Tũkwatanie nĩ kenda tũ launch program ĩno. Ĩ program ũmũnthĩ as a symbol of ICT, twĩmĩlaunchia katika Wote Green Park. Wote Green Park nĩyo ĩhostiĩte the County Tech and Innovation Hub. Hub ĩno nĩ ĩla ĩnanengiwe, nĩnakwatie kũsinda ta the best hub in the 47 counties. Katika Green Park, actually, twĩna free Wi-Fi. Wooka anytime, wĩthĩaa mayouth maitũ maendee na kũ content create, maendee na kwĩka research, nũndũ nĩwĩsĩ twĩna ma technical training institutes, na mena opportunity ona ya kũ create content, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmambĩĩa kũseũvya mbesa. Watata ũsisya vala the world yendete, Twĩthĩĩtwe na social media content creators aingĩ ala mekũseũvya millions of money at the comfort of their home. Na mũndũ ũsu e need o ndatĩka 5, aamũka, aka record, you know, ka video ka ndatĩka 5, aka upload, na aisyoka ũkoma, na mbesa iyambĩĩa ũlika. Kwoou ũmũnthĩ twombanĩa vaa nĩ kenda tũtonye kũ empower youth maitũ, na twĩneenany'a namo nĩ kenda mose advantage ya technology ĩno na investment ĩno county yĩkĩte vaa Wote Green Park, nĩ kenda mambĩĩe kwĩ empower na maiseũvya mbesa. Asante. Na waziri, labda nĩũkũlye, maybe pe ũla ũtalo mũũkadiria kana mũkwona twĩvikĩa ĩvinda yũkĩte program ĩĩ ĩendee, nĩ mũ capture like namba na ya mayouth, kana mayouth namba na nĩyo mũvangĩte ĩtetheke mwaka ũũ mwendete mwongelele? Twambĩte na kũ install computer nyanya ila twĩ na partners maitũ tũkwenda kwamba kũ train cyber security officers, ICT people, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ta county ũndũ yenda kũ automate services syoo, tũtĩ kũthi nza kũmantha cyber security, you know, people. Twenda tũma train vaa na skills isu. Twenda nĩ kenda ona ĩngĩ wĩthe kwĩthĩa mayouth maitũ mauma kũ record music syoo kana kwĩka podcast, mena access kũ computers ii. Nĩ computers very powerful, nĩmatonya kwĩkala ovu maka edit videos syoo na maka upload. Kwoou twĩ na mũvango wa tũendeeye ũu wĩse kwĩthĩa nĩtwa accommodate, ya ĩ studio yĩvo, youth ũkai nĩ kenda mũtonye kũ record music. Na nĩwĩsĩ wamina ũ record music, waumaala ũkate na ũyambĩĩa kũseũvya mbesa. Wa record music, no ũ create YouTube channel kyaku, ũkesa kwĩthĩa music yaku ĩ consumiwa nĩ fellow youth and people like that. Kwoou intention yitũ nĩ kũ absorb over 500, 1000. Kwoou this is the facility for the youth. Ũndũ mũũmĩtũmĩa nĩ vandũ venyu, lakini governor nĩwamũ empower na kũmũnenge ĩ facility nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmwekwatĩa ĩ ta youth. Asante sana waziri, nĩtwĩkwatisye ĩvinda ĩseo na labda mũthenya ũmwe no tĩsa kwĩta mpaka studio sitũ tĩtenanĩsye maũndũ asu. Nĩ mũvea kwa ĩvinda yaku. Na ĩndĩ nĩwew'a Bwana Stephen Bernard waziri ayasya kana nĩ mũvango ũkũendeea, na yu kĩla kĩtialĩtye nĩ mayouth kana andũ ma mũika moke vamwe na masisye mũvango ũũ ũndũ ũtonya ũmatetheesya. Lilikana ndwĩsa ũtwaa ĩng'oi kĩw'ũnĩ na ũkayĩa ũkailasimĩthya ĩnyw'e. Kwoou na vaa ndienda kwĩta mũndũ ĩng'oi, lakini nĩ ve vata wa kĩla mũika w'onthe wĩ na ũtw'ĩka ũkonya kĩ-kombyũta na maũndũ ma kĩ-matukũ aa, atũmĩe facility kana maũndũ aa me vaa nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni nĩ kenda atonye kwĩyĩuna. Nĩ maũvoo ala tũkwĩtha twĩyũmbany'a na kũmaete nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo saa 1 wa wĩoo kuma vaa Wote Makueni Green Park. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Kwaku studio, Bwana Stephen. Nĩ mũvea mũno Caleb Kyalo wa Mũtũnga, na ĩndĩ endeea na ũtũatĩĩa maũvoo asu nũkũtũnengeleelya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo saa 1:30, saa 3:30. Twĩsonga na mbee, silikalĩ nĩyaĩlĩte kwongela mbesa kwĩ mũlati mũnene wa Konza Techno City nĩ kenda kũendeea kwaka na kũvingũa myanya ya ũthũkũmi kwĩ Akenya. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo na ene ianda mũveanĩ wa ICT vaa Kenya na nzama nzaũ ĩla ĩnyuviwe kũtongoesya waki wa Konza Technopolis, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga wa Manzo nũwetie kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũvatha mbesa sya kwĩana kũendeea kwaka mũlati ũũ ũla ũwetwa ta wĩ kĩlungunĩ kya 80 ĩũlũ wa 100 kyaw'o kũthela. Within that digital superhighway, as we have espoused on many forums before, we are rolling out massive ICT infrastructure, rolling out 100,000 kilometers of fiber optic cable, establishing and operationalizing a minimum of 25,000 free Wi-Fi hotspots, and also establishing 1,450 digital village hubs to enable our youth access ways and means of acquiring digital skills, while at the same time as government, we also reach out to global technological companies to link them up to digital jobs, because that really is the frontier moving forward. Konza City is supported by Machakos County, Kajiado County, and Makueni County. And I want to say that the locals are going to benefit in that a lot of business is going to transact a lot around here, job creation, and we look forward to completion of Konza City, which is also supported by Thwake Dam, which is in Makueni County. I'm sure the locals will benefit. This is a national project and it's also an international project. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmekũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standards syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasyaanĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba. Katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũya nithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya. Makundi mate ma silikalĩ ala mekonasya na kumya ũtethyo kwĩ ene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ kũvetanga koti ũla umaw'a syĩndũ sya kũtethya andũ ala avinyĩĩe, syĩndũ ila syumaw'a kwa kuma nthĩ sya nza. O tondũ Angelina Mose ũkũtũelesya, nĩ kana makundi aa measya koti ũũ wavetwa, andũ ala avinyĩĩe nĩmekwĩthĩwa maitetheka. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala meethĩwa maitanĩa kyumwa kya makundi mate ma kĩsilikalĩ, mũandĩki mũnene wa makundi aa kauntinĩ sya kĩsũanĩ Habib Hakim nĩwakũlya silikalĩ kũmaumĩsya ndĩvi ya koti kwĩ syĩndũ ii sya kumya ũtethyo na ila ikwamĩte nthĩ sya nza nĩ kana kwĩtana ene nthĩ ala matetonya vaa nthĩ ya Kenya. You know, the government has stopped all waiver on donations. They don't give us waiver on duties and taxes on donation. We want the NGO board to join hand with us and we can to go to the government so that the government can at least give some waivers. We have a lot of stuff stuck in Germany, in UK for wheelchairs. We have hospital beds. We have been given a lot. Only last month we brought a whole container. We ended up paying duty. When it reached here, they said the government has suspended any remission on taxes. So Nĩwaweta kana kuma silikalĩ yambĩĩsya kũĩvya koti syĩndũ kuma nthĩ ya UK na Germany, yu mĩio ya lato mũnene nĩkwamĩte nthĩ isu, vala ene nthĩ ala matetonya maendee na kũnyamaa nĩ kũkosya ũtethyo wa wheelchairs, itanda sya sivitalĩ, o vamwe na tũtaũlo kwĩ syana sya eĩtu. The donation we get from abroad comes in a very long range. So we have the disables. When we buy these Chinese wheelchairs in Kenya, they last for 3 weeks, 3 months maximum, they're gone. The Germans, when we get these wheelchairs from Germany, they're very durable, they're very heavy, they're very good. So that's one aspect. We have hospital beds. We have people who cannot afford to stay in hospital because the bills are very high. So we always give them hospital bed so that they can be taken care of at home. They bring nurses at home or doctors who come to visit them at home. All that has been given out. We have sanitary pads. This is a very important thing. The girls out in the villages, they miss going to school simply because of they cannot afford to buy sanitary pad. We have a supermarket called Rewe in Germany has allowed to give us sanitary pad that can be supplied to more than 50,000 schools per month. But we cannot bring these things because we have to pay tax. It's very expensive. We cannot afford to do this. Director mũnene kuma bodi ya kũtwaĩsya makundi aa vaa nthĩ ya Kenya, Mutuma Kanata, nĩwaweta kana makundi aa nĩmasangĩaa silingi bilioni 170 kwĩ ũkwati wa silikalĩ ya Kenya, vala athingĩlĩla kana nĩmaĩlĩte kũkwatwa mbau nĩ kana maendee na kumya ũtethyo kwĩ ene nthĩ ala matetonya. NGOs alone bring more than 170 billion to the Kenyan economy on annual basis. This is a lot of money. It's more than the money that is brought by the even tourism sector. So there is every reason that we should support the sector in whatever way we can be able to support. We are ready to facilitate the activities, to provide work permits where it's necessary, and to engage on issues that they want support. Na tuko tayari kusaidiana. Ĩngĩ, Mutuma nĩwathana kũthũkũma na kĩthito kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala matetonya vaa nthĩ ya Kenya nĩmakwata ũtethyo wa kwĩana kwĩsĩla kũla kwĩ makundi aa mate ma kĩsilikalĩ. Na tunashukuru sana NGOs kutoka Mombasa. Wamefanya kazi mzuri kwa miaka hii yote, wametusaidia sana kwa mambo ya elimu, mambo ya hospitali, kuangalia watoto ambao wameachwa, wale ambao hawana wazazi na wajane. Na hii kazi yote wamefanya kwa kujitolea. Wameenda juu chini kutafuta pesa hapa na nje ya nchi ili kuona ya kwamba hii mambo inatendeka. Na tunashukuru sana kama NGO Coordination Board, na tumesema tutafanya chochote kile ambacho kitafanya kazi yao ikuwe rahisi, waweze kupanuka kama organizations. We want to see some of the organizations that have been started here becoming international organizations also and going even outside the country. So we are ready and willing to partner with you na kuwasupport kwa njia yoyote ile ambayo inawezekana. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Timu wa Harambee Stars, Engin Firat, nĩwakũlya anewe ĩvinda ya kwaka nzama ya athaũki kana nzyawa ya athaũki meũtwaa mũvĩla wa maaũ vaa Kenya kĩwangonĩ kĩla kĩngĩ, ayasya kana nĩwĩsĩ nzĩa yu ila itonya kwaĩlya na kũkĩlya timu wa Harambee Stars vaa Kenya. When I checked around, I find something very interesting about when you don't have official matches, about the friendly matches. You see that in the last minimum 10 years, Kenya never played against strong teams in friendly matches. You know this? You know the reason? I know the reason. Because everybody is asking for result, so therefore everybody wants to play a weak team to have a result, and everybody is happy. But there is one big problem in this. One very big problem. If you never face a strong team, how you behave under pressure? How? Tell me. Because when you need to win, in qualifiers, important matches, how you expect then the team to be ready? I was thinking about, first of all, like, when I face the reality, I'm not afraid of something. We have to understand there are always solutions. And my point was, when I look at my players, we don't have players in top leagues, okay, like the other ones who can take from top leagues players, and these teams, they can go on with individual quality. Okay, no problem. Therefore, this means for us, we have to go on with a team. This means united, tactically ready, mental ready, and physically ready. And like everybody can understand, this needs time. Like, you have to think about a puzzle. It is easy to say, "This player, this player." You know, also in a puzzle, it look, it works, but it don't go in. It's same with the players. You think it works, but it doesn't work. You have to find the right players with the right character who fit together, plus you have to find the right system for them. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma spoti ma Harambee Stars nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya ũtukũ. Faith Mackenzie wa Mũtũnga nũkũka kwa ũyu tiwa nesa.